Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Désa Adat Paminga nglaksanayang pangukuhan bendésa miwah prajuru adat sané anyar, masa bakti warsa 2022-2027. Pangukuhan bendésa adat kalaksanayang olih Majelis Désa Adat Kabupatén Badung. Sadurung acara pangukuhan kalaksanayang pangubaktian sinarengan ring Pura Dalem Penataran Désa Adat Paminga antuk nunas kaslametan tur acara sida mamargi antar. Manut Wayan Swendra, pinaka manggala prawartaka, sadurungnyané prajuru adat sampun netepang berita acara antuk pamilihan bendésa miwah prajuru désa sané samian rauh saking Banjar Paminga miwah Banjar Sawangan. Kadulurin antuk nglaksanayang paruman désa anutin prarem raris kajantenang bendésa miwah prajuru désa masa bakti warsa 2022 kantos warsa 2027. Paiketan dané taler ngaturang parama suksma majeng samian krama miwah krama saha Majelis Désa Adat, inggihan provinsi wiadin kabupatén, santukan pangukuhan bendésa miwah prajuru prasida mamargi antar. Prawartaka karya ngaryanin ngadegang bendésa puniki taler kasarengin antuk prajuru sareng sami. Pertama inggih kadi paduluan désa, ampun kénten ring prajuru sané tiosan. Ring paduluan désa punika raris sampun medal sakadi calon bendésa sané medalan saking paduluan, raris titiang ring panitia ngaryanin berita acara penetapan inggih kadi bendésa. Lianan punika, bendésa adat terpilih Madé Warsa maosang, ring galah pungkuran paiketan dané ngajantenang antuk mautsaha pinih becik ring kahanan désa miwah samian prajuru désa adat. Program désa adat sané kamargiang ritepengan mangkin majanten sampun maprakanti anutin prarem désa adat. Rumasuk nglaksanayang pawarah saking majelis turmaning lembaga sané wénten ring désa adat, mangdané nénten kantos mamurug hukum, tur kawéntenan awig-awig prasida mamargi sinarengan. Paiketan saking désa adat majanten nglaksanayang pangupaya nénten lempas saking prarem utawi awig-awig. Jadi kita belajar bagaimana arahan daripada majelis dan juga arahan dari Dinas Penguatan Masyarakat Adat. Jadi di mana tempat daripada désa adat itu bernaung dan menjadi landasan daripada hukum daripada désa adat itu sendiri. Tokoh masyarakat Désa Paminga, Wayan Mundra miwah Luir Wiana ngaptiang, risampun bendésa adat miwah prajuru adat sané anyar kakukuhang, prasida maprakanti sareng para investor ring wewidangan Désa Adat Paminga. Mundra ngwewehin pinaka krama désa miwah prajuru désa antuk sinarengan ngaturang ayah tur ngaptiang sokongan saking samian krama désa adat ring sajeroning nglaksanayang napi sané kadadosang pangaptin Majelis Désa Adat antuk ngajegang désa adat ring Bali tur manggih kasukertan krama Désa Adat Paminga. Jadi harapan kami ke depan bersinergitas dengan antara pengusaha-pengusaha dan sekitarannya. Jadi kita memberikan perlindungan hukum kepada pengusaha itu sendiri. Jadi harapan kita tetap bersinergitas terhadap désa adat. Itu aja. Ke depan niki titiang mangdané prajuru lan warga désa sareng sami nika prasida raris ngamargiang sapunapi pangaptin saking majelis, ngajegang désa adat lan rajeg désa adat khusus ring désa adat. Humas Désa Adat Paminga nguningayang.